Сыӵе. Паймыса ик. Ӟечбуресь, удмурт калык, гости, которые пришли на наш удмуртский праздник, радуются за нас и вместе с нами. Удмурт калык, ӟечкыласько тӥледыз гурон быдтон праздникен. Асьмелэн со гурон быдтон праздник, окончание сева, пыдлусь, кемалась асьмелэн калыклэн праздновать карем праздникзы со. Соин асьмеос сое ум быдтӥське, соку нуиськом сьӧрамы, нуомы сое азьпала но, мед тодозы мукет калыкъёс но, асьмелэн пиналъёс но, что асьмелэн калык улэп, али но продвигаться кариське шуыса, али но уг бырыса, ну, ещё но умойгес мед луоз инде асьмелэн выремъёс, тазьы тани праздник каремъёс но, маръёс. Ӟечкыласько, тау лыктэмды понна, бадӟым тау. Всё. Тау аслыд лыктэмед понна, Георгий. Для приветственного слова я приглашаю на сцену Данилову Ольгу Ивановну, председатель Свердловской областной общественной организации «Удмуртское национальное культурное общество «Эгес»». Здравствуйте, дорогие друзья, умоесь, гажан эшъёс. Хватает Волге широты и сини, но с Камою она ещё сильней. И для меня бы не было России без маленькой Удмуртии моей, без маленькой Удмуртии моей. Тани таӵе кылъёс кырӟаме потӥз туж зол туннэ. Туж шумпотӥсько, сокемысь калык, трос калык лыктӥз шуыса, зрительёс, режъёс лыктӥзы шуыса. Очень хочу сказать слова благодарности, что из такого далека приехали к нам, всегда приезжают, всегда откликаются. Спасибо вам большое. И погода нам сегодня, да, нас приветствует. Сказали, что только после 4. Так что до 4 у нас здесь точно праздник будет. Поздравляю, ваньдылы сӥзисько тазалык, шудбур. Ӟеч мед луоз асьмелэн та нуналмы и азьланез но. Тау бадӟым. Тау аслыд, Ольга. Посмотрите, приглядитесь, двор красивый здесь у нас, сувениры и подворья, песни, пляски. Всё для вас. Азбарамы макем шулдыр.